ti? Bethan dwi, Bethan Evans, ond mae pawb yn anabod i fel Bethan Gwanas. Pam Gwanas? Dyna enw'r ffarm lle ro'n i'n byw pan o'n i'n blentyn. Beth wyt ti'n neud, Bethan? Wel, dwi'n diwtor Cymraeg ac mae hynny'n bwysig iawn i mi, ond fel arfer mae bobl yn nabod fi fel awdur. Dwi'n sgwennu nofelau fel arfer. Wyt ti wedi ysgrifennu i'r teledu? Ro'n i'n lwcus iawn. Mi ges i gyfle i droi fy nofel gyntaf amdani yn raglen deledu. Mae hi'n nofel am rygbi merched. Wyt ti wedi bod ar S4C dy hun? Eto, dwi wedi bod yn lwcus. Dwi wedi gwneud rhaglenni teithio i S4C. Dwi fel dipyn bach o Michael Palin Cymru. Rwyt ti'n diwtor Cymraeg. Wyt ti'n ysgrifennu i ddysgwyr? Ydw, mae 4 llyfr Sylfaen ar gael, trioleg, trilogy, Blodwen Jones ac Yn ei gwsg. Mae paragraff cyntaf Yn ei gwsg yn Uned 15 y cwrs Sylfaen. Dwi'n gobeithio newch chi fwynhau darllen y llyfrau. Diolch, Bethan.